Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat kudrah dan iradah-Nya Allah serta maunah wa ridhaillah wa maghfiratillah yang senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe manusia, geutanyoe hamba nyang mantong meuteung bayeue inoe dalam dunia nyoe, karena pertolongan Allah lah, karena kasih sayang Allah lah, karena rahmat dan nikmat yang senantiasa Allah Ta'ala berikan, sehingga walaupun dengan bagaimanapun keadaan geutanyoe, watée tapareksa-pareksa, watée tatimang-timang keudroe teuh, udeb tanyoe uroe malam le salah deungon beutôi, le maksiet deungon ibadat, dan le that hal nyang menyimpang deungon syariat. Tetapi Allah mantong na sayang that kepada geutanyoe. Buktinya, walaupun hana sabe-sabe, tapi treb-treb sigoe mantong lah lahé rahmat Allah neupeulahé secara nyata kepada geutanyoe. Teubukti, nyoe hal nyang geutanyoe lakukan malam nyoe. Dari bunoe uroe hingga deungon malam nyoe, ini rahmat Allah. Karena nyang neukheun deungon rahmat, "Ma yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mah." Ata nyang na bak geutanyoe nyang neubri lé Allah, meunyoe ngon ata nyan meutamah na ibadat geutanyoe keu Allah, meutamah toe geutanyoe deungon Allah, hana jiôh tanyoe deungon Allah, berarti nyan keuh nyan nyang dikatakan deungon nikmat nyang sebenar-benar nikmat. Cuman, terkadang-kadang geutanyoe hana tasadari, hana tameungerti nyang neubri lé Allah. Geutanyoe tapike nikmat nyan lagée nyang na dalam pikeran geutanyoe, padahal nyang dikatakan deungon nikmat nyang benar, geutanyoe mampu tagunakan keuseumpatan peumberian Allah dalam dunia. Hana lalée that geutanyoe deungon peusoalan-peusoalan nyang nampak nilai dunia seumata-mata. Teutapi na kheueh geutanyoe teuingat keu amal akhirat. Na daya ék beuet, nyoe tanda tanyoe mantong gét bak Allah. Karena janji Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barangkasoe mantong nyang neugalak lé Allah. Barangkasoe mantong nyang neupuroh lé Allah inong meunan agam meunan. Neupuroh tanyoe lé Allah Taala dalam kawan ureuëng nyang tem jak mita iéleumé agama. Roh tanyoe dalam kawan ureuëng jak beuet, nyang keubeue buet nyan kheueh nyan nyang geukheun deungon gaséh sayang Allah. Teutapi seubaliknya, "Wa iza abghadallah ala ibadih," meunyoe Allah Taala hana galak lé keu geutanyoe, ka beungéh na Allah. Kiban cara Allah Taala neupeuleumah beungéh bak geutanyoe? Kon ngon geubri angén badée, kon ngon geupeurubah bak kayée ateueh rumoh teuh, kon ngon geubri ié laôt, kon geumpa, kon trok geulanteue jak tak ureuëng teungoh-teungoh cot uroe. Ata nyan seubabnya kareuna na dasar. Geutanyoe ka treb that tapeubeungéh Allah. Man kiban cara Allah Taala beungéh keu geutanyoe? Pat taturi Allah Taala hana geugalak lé keu geutanyoe? "Fastaghilu bi a'malid dunya mahdhah." Uroe malam, baik tanyoe tuha, aneuk muda, aneuk dara, sama teuh. Tanyoe han teuingat lé syedara meutuwah ngon urosan akhirat. Han tem teuingat lé tanyoe ngon bah maté. Teukeudi na tajak bak ureuëng maté, lheueh tajak tadong siat, tabeudôh tajak woe. Nyan beutanda Allah Taala ka neupeujiôh droe deungon geutanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe han tem jak beuet lé, keuluwarga tanyoe hana lé dalam iéleumé agama, jangankan dalam pesantren, meubak majeulis taklim han roh tajak lé, alasan serba macam. Le that alasan sajan teuh. Nyang jeulaih han tatem jak beuet, beurangkapat na beuet han tajak. Syedara meutuwah, lôn peuingat droeneuh malam nyoe, sira lôn peuingat droe lôn. Droeneuh, meunyoe ka meunan cara neumudeb nyan ka bahaya. Meunyoe han ék neujak beuet lé, nyan droeneuh ka bahaya. Bahaya jih kon seungsara udeb hana lé péng kon. Peue cit? Allah sedang mempersiapkan dirimu salah satu menjadi penghuni neraka Allah. Nauzubillah min dzalik. Maka berhati-hati. Ingat lôn, nyoe malam nyoe lôn ulang sigoe. Watée mantong na droeneuh almarhum Abu Tu, até Abu ka jula-jula udeb dalam dunia nyoe, artinya hanya hitungan bulan lheueh pertemuan nyan, hana treb lheueh nyan Abu neuwoe bak Allah. Pernah neupeusan sigoe, kareuna lôn ureuëng jak-jak. Neupeugah bak ureuëng nyoe, meunyoe na lewat jak thôb, keunoe blang blaih deh, neuyue piôh ya. Abu keu lôn hana geuhôi Abia, hana geuturi keu Abia. Nan lôn Muhammad Yusuf. Neuhôi lôn Teungku Nyak Thôb. Jameun Teungku Nyak Thôb nyan nan ayah almarhum. Meunyoe ureuëng nyan mandum keu ayah Thôb neuhôi Teungku Nyak Sôb. Dudoe kareuna kon sama lôn ngon ayah. Lôn watée nyan memang manyak lôn jak u dayah. Ka keuh nyak neuhôi. Berarti nyan panggilan kasih sayang, sayang keu geutanyoe. Lagée geuhôi aneuk droe. Lôn beudôh lôn jak lôn peugah singkat. Watée neupeugah haba Abu hana gét trang lé deuh lôn deungoe, kareuna suara ubit that. Neukheun lé ureuëng nyoe di blang blaih deh, Abia peutingét punyueng. Lôn putoe ateueh punyueng rot uneuen ngon babah Abu, neutanyong lé Abu ho taneujak. Reuncana lôn jak u Mantang, jar Abu, u Tanjong Beuridi. Nyan peugah. Beuet, beuet Abu. Na beuet ureuëng Tanjong Beuridi malam nyoe. Alhamdulillah. Lôn yue piôh gata, lôn keuneuk yue peugah siat, até tajak-jak, tamanah siat bak ureuëng Aceh. Bék ilée tapeuleubeh keu ureuëng laén, keu ureuëng droe teuh ilée. Neupeugah siat nyang peurtama, nyan amanah Nabi, amanah Allah. Dan tapeuék saleuem lôn keu ureuëng Aceh, pat nyang meurumpok. Lôn han ék lôn jak-jak lé, aneuk. Ie mata neumeuléng-léng até deungon neupeugah nyan. Ka leumoh lôn that-that, badan lôn hana seuhat. Lôn seumeubeuet pih han ék lé, han ék lôn su lé. Seubeutôi jih hawa lôn that lôn jak saweue ureuëng Aceh, pat-pat nyang geuduek ureuëng Aceh, leubeh-leubeh di Aceh. Lôn jak rata gampông. Lôn keuneuk jak meurumpok ngon umat Nabi Muhammad. Lôn keuneuk jak sah nyang peureulée lôn sah, bék salah lôn deungon Allah. Man Abu ka geuklik droe keu peucit. Dudoe neupeugah lé Abu, tapeugah siat bak ureuëng Aceh, meunyoe ureuëng nyan umat Nabi Muhammad, meunyoe mantong geupeugah droe geuh ureuëng Islam, meunyoe mantong geusayang keu agama, meunyoe mantong neumeuagama ngon agama Nabi Muhammad, Nabi geupeusan bak geutanyoe, neupeugah lé Abu. Nyang peurtama tapeugah bak ureuëng Aceh, Nabi neupeugah, "Kun aliman." Watée mantong na droe Nabi neuamanah bak sahabat, "Kun aliman." Meunyoe gata umat lôn, beumalem gata, neupeugah lé Nabi. Beujeuet gata keu ureuëng além deungon iéleumé Allah. Bék roh gata ureuëng peubuet salah di ateueh keusalahan keujahilan nyang neukeubah lé Allah. Meunyoe gata han item malem, Nabi peugah, "Wa illam takun aliman, kun muta'alliman." Meunyoe ka hék tajak beuet han item malem, han jeuet tapeubuet gob, dan han ék tapeubuet keudroe, muta'alliman, beutatem jak beuet, Nabi peugah. Nyoe malam nyoe maulid geutanyoe, memperingati maulid Nabi. Peue arti tapeuingat maulid Nabi? Peuingat keulayi haba Nabi Muhammad nyang keu nyan peugét maulid. Kon pajoh-pajoh khauri. Tasanton aneuk yatim bunoe, nyan haba geupeuingat di Rasulullah. Nyang Nabi amanah. Tameuseulaweuet bunoe uroe, nyan amanah Rasulullah, amanah Allah. Takhanduri tabi bu keupada fakir miskin. Tapajoh keudroe tabi keu jamé. Nyan amanah. Amanah nyang na dalam Al-Quran. Bék roh tanyoe ureuëng nyang peutenggelamkan agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bék roh tanyoe ureuëng khianat agama. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Tanda-tanda ureuëng khianat agama geutiek-tiek beuh aneuëk yatim. Geutiek-tiek beuh ureuëng nyang hana lé na gaséh sayang bak ureuëng chik. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tanonton. Seunang teuh meutabeureumon han. Na ureuëng deuk lam gampông bah beujra ié keudéh. Nyan teungku ureuëng geuancam ngon nuraka lé Allah. Adak beuleu that taibadat hana geuboh yum lé Allah. Beukon na hamba Allah tatiek-tiek beuh. Alhamdulillah, bunoe uroe tanyoe na tapeugah khanduri ala kadar. Tapajoh keudroe keu syedara droe, tabi keu gob, tabi keu syedara gob. Nyan teungku amanah. Pakon harôh tapeubuet amanah? Kareuna tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Cuman, hai kheun ureuëng tuha, ka hana putôh, gét binténg daripada buta gét juléng. Seubeutôi jih, buet lagée-lagée nyoe macam kon sithon sigom, seulama udeb teuh tieb uroe geupeubuet. Man kareuna kriet droe teuh peugah teuh hana péng. Khanduri maulid kan jak sie-sie leumo. Arti takhanduri maulid, tasyukuri di ateueh keulahiran Nabi Muhammad. Peue nyang mudah bak geutanyoe tapeubuet. Hai tem malém neubaih Nabi geuyue jak beuet. Meunyoe droeneuh ka neuteubiet bak beuet, droeneuh ka neuteubiet bak umat Nabi Muhammad, lôn peuingat droeneuh. Bék neugéséh bak beuet teungku. Masalah hana item jeuet nyan kon urusan tanyoe, nyang peunteng beuteutem jak. Neujak seutôt majeulis taklim. Tanyoe gadôh tanonton-nonton HP uroe nyoe. Na tadeungoe amanah Abu Tu lam blaih deh bak HP. Macam teuma bu wasiet, alah na HP meutuwah nyan. Tateupat tadeungoe lagée nyoe haba naseuhat nyan. Meunyoe hana pat taneuk seutôt, maka jih HP nyang na bak jaroe tanyoe, meunyoe taseutôt ata gét meurumpok nyang gét. Kareuna HP nyan donya, lam donya nyoe na nyang gét, na nyang hana gét. Hai tajak beuet. Hai tajak, hai tanyoe tieb uroe lagée aneuk miet dayah jak, neupeugah lé Nabi, neusambong lé Abu. Tapeugah bak ureuëng Aceh, meunyoe memang gobnyan hai geujak beuet, tapi-tapi hai geujak u dayah. Hana péng macam tu. Mustami'an, beugeutem jak deungoe haba agama. Bék geupeukabéh agama. Bék geujak pulok haba ulama. Nuraka lieh geudeungoe. Nyang bahaya han seulamat iman geuh. Bék ilée tapeugah tateunak, tafitnah ureuëng além, sabe-sabe jahé tameudeungki-deungki, tabri haba fitnah. Ureuëng deungki bit cara meutuwah, han seulamat iman até maté ceukang lidah. Peue taudeb lam donya nyoe, meunyoe andai kata geutanyoe maté tajak cok nuraka tok lam donya nyoe. Naudzubillah. Han tareumpok jak deungoe sabe. Nyoe malam nyoe tanyoe kon ureuëng jak beuet, ureuëng jak deungoe beuet. Nyang geukheun ureuëng beuet na kitab saboh-saboh. Na gurée tukang baca, cuman nyoe tanyoe tadeungoe mantong. Nyoe geukheun mustami'an. Meunyoe jak deungoe pih han meuteumé, pakon hana meuteumé jak deungoe, kareuna sakét teumeuseu. Hai meutabeudoh pih. Na halangan nyang hanjeuet tajak. Neupeugah lé Rasulullah nyang teurakhir, "Wa illam takun sami'an." Meunyoe gata hai tajak deungoe, han tareumpok jak, hana ngon tajak, kun muhibban. Beurôh gata hai umat meutuwah, ureuëng nyang sayang keu ureuëng malém, bék tabeunci. Beurôh gata ureuëng nyang sayang keu ureuëng jak beuet, bék tadeungki. Beurôh gata ureuëng sayang keu ureuëng deungoe beuet, bék taba haba nyang hana peureulée. Walam takun khamisan, bék rôh gata ureuëng keulimong. Soe ureuëng keulimong? Malém hana, jak beuet tan, tadeungoe han, tasayang keu ureuëng nyan pih hana rôh geutanyoe. Wa anta halik, Maka gata neupeugah lé Rasulullah, meunyoe roh lam kawan keulimong nyang hana roh saho, maté gata, yakhruju minad dunya bila imanin. Teubiet daripada donya uroe trok malek mawöt. Ka kheueh maté tuboh, geucok nyawöng lé malaikat, beudôh ureuëng gampông geucok tanyoe geuculok lam tanoh, óh lheueh nyan meuurusan geutanyoe ngon Mungkar Nakir, jadilah kuburan geutanyoe nyan satu tempat yang penuh dengan siksaan. Syaram tuah, Abu Tu ka neuwoe bak Allah. Ilôn lôn peugah nyoe pat nyang lôn duek tiep malam that-that lôn peugah. Daripada lôn jak peugah pulai, lôn peugah aju ata ka na amanah lé Abu. Masalah ureuëng deungoe ngon hana ilôn hana urusan, tugaih lôn peugah. Hana neupatéh ata lôn peugah, na lôn abéh neudeungoe keudroe neuh. Nyan ilôn meunyoe hana lôn peugah ata nyan lôn salah deungon Allah. Pakon? Kareuna neukutôk-tôk bak lôn pat nyang taduek aneuk meutuwah ata nyoe tapeugah. Bék tapiôh-piôh aneuk meutuwah. Adak beusakét teuh, adak beurangkaban susah gata. Nyang beuet nyoe bék tapiôh, meunyoe ék tajak, tajak aneuk meutuwah tajak seumeubeuet. Han ék tatanggong jaweueb singoh ngon Allah. Makanya lheueh neupeugah meunan lé Abu Tu, neukheun lé Abu sikrek. Naseuhat keu lôn. Hai lôn, lôn peugah Abu, hai tajak sabe-sabe, sang nyoe ka meuri sakét-sakét, dan hai lé tatamong teubiet tamong rumoh sakét. Ka payah lôn istirahat that. Neujaweueb lé Abu, lam donya nyoe aneuk hana teumpat istirahat. Bagi geutanyoe ureuëng nyang niat, nyang ka ingat keu Allah, bagi geutanyoe ureuëng nyang ingat keu Rasulullah, bagi geutanyoe nyang sayang keu agama Allah, lam donya nyoe aneuk meutuwah lôn peugah hana pat istirahat. Dan hana watée untuk taistirahat, watée abéh ôk geubri lé Allah. Pajan aneuk taistirahat, watée trok dalam alam barzakh. Watée geutanyoe ka trok lam kubu, adak jeuet kuburan geutanyoe nyan beujeuet keu teumpat istirahat. Lheueh neupeugah nyan lé Abu dudoe neukheun ayat sikrek, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat, hai aneuk meutuwah, watée geusidang lé Allah Taala sikrek-krek geupeuriksa. Meunyoe hana tajak bak teumpat peurintah alasan sakét, geutanyong lé Allah, pakon man sakét badan keuh, lidah keuh na cukôp, geutanyong lé Allah. Hana tateupeue jaweueb. Nuraka singoh aneuk. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Ureuëng malém nyang han geutem peugah ata lagée na dalam agama keu ureuëng nyang gohlom geutu'oh, nyang ureuëng além nyang geuiem bak keubeunaran, nyan nuraka singoh neupeugah lé Abu. Lheueh nyan jiboh, bang, lôn sakét hana ék beudôh, geujok lé ureuëng geupeuplông rumoh sakét, ipasang infus lé dokto, trok bak watée jak seumeubeuet lôn plôh, lôn cok infus bak tiang, lôn peuék lam moto, lôn jak seumeubeuet. Infus bak jaroe lôn lhat di sampéng teungoh lôn seumeubeuet. Ateueh nama ék lôn duek lôn jak. Watée woe inan bak teumpat seumeubeuet lôn cok infus lôn puwoe lom u rumoh sakét. Ipike lé ureuëng nyan keu lucu-lucu. Ipike lé ureuëng lôn kujak mita nan. Ipike lé ureuëng nyang komen macam-macam lôn kujak mita viral. Meu'ah, Teungku Abang meutuwah. Amanah gurée, amanah ureuëng nyang arif billah. Geupeuingat lôn, bék sampai maté keuh dalam masalah. Masalah badan meuimpui. Göt maté tuboh daripada maté iman. Göt ancô tuboh daripada ancô Islam. Nyan sabe-sabe neupeugah. Nyoe malam nyoe seumoga amanah Abu nyang geujok bak lôn, droeneuh hana meurumpok ngon Abu Tu lam Gahdeh, ka lheueh lôn peutrok Teungku meutuwah, seumoga lôn hana salah lé ngon almarhum. Nyan meurumpok tanyoe malam nyoe bak Maulid Nabi, kareuna Nabi Muhammad keuh geutanyoe meuteumé disinoe. Di ateueh acara nyoe ka neuundang lôn, neupeuroh lôn dalam buet mulia nyoe. Acara-acara droeneuh, abéh péng droeneuh, hék ureuëng droeneuh, neupeuroh lôn bak hék nyang mulia nyoe. Lôn lakée teurimong gaséh keu mandum keuchik-keuchik, khusos keuchik gampông nyoe, Teungku Imum, Raja Imum Chik, Imum Mukim, tuha peuet, tuha lapan, mandum keutua peumuda dan remaja masjid, nyang ka neupeugét acara lagée nyoe rupa, nyang ka lheueh neuwét dalam gampông, ka neupatéh amanah beujeuet-beujeuet, ka neutem peusapat péng lam gampông neusanton aneuk yatim. Seumoga malam nyoe bék lé tapiôh bak buet nyoe. Dari uroe nyan hingga ngon malam nyoe bék peugah-peugah hai syedara meutuwah. Meunyoe hai, peugah bak Allah, yue kirém Malik Maut, yue cok nyawöng, bék muwét-wét lam donya nyoe hana tapeubuet sapeue. Rugoe taudeb. Nabi watée ka abéh tugaih treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," nyan ayat memberitakan Rasulullah hana treb lé dalam donya. Trok Malik Maut geujak tanyong, "Wahai Muhammad, na neupeuizin lôn cok nyawöng droeneuh?" "Lôn peuizin. Tapi meunoe, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, Allah Taala neupeugah bak lôn, meunyoe droeneuh hana neubi cok nyawöng, Allah Taala hana geubi cok nyawöng droeneuh." Geuyue tunda ilée cok nyawöng. Neutanyong lé Nabi, "Pakon teuma Allah Taala geuyue tunda?" "Geuyue tunda nyawöng lôn hana geubi cok, kareuna droen uroe malam dok ngon piasan umat. Uroe malam sibuk deungon neuuroh manusia. Uroe malam sibuk ngon neuuroh peurintah Allah. Han meurumpok duek-duek deungon keuluwarga. Hana neurumpok peutimang aneuk, hana meurumpok peutimang cucoe, hana neurumpok khém-khém, artinya udeb bergembira dalam dunia nyoe." Neujaweueb lé Rasulullah, "Meunyoe nyan tok keubutuhan lôn, han lôn jeuet duek lé lam donya nyoe, wahai Malik Maut. Wahai Izrail, neucok keudeh nyawöng lôn, adak sakét lôn peutheun. Lôn useuha Muhammad ubék sakét, adak beusakét kiban lôn peugét teuma." Rasulullah han geutem tinggai lam donya gara-gara geujak uroh aneuk. Padahai ka geupeuizin lé Allah, tapi han geutem syedara meutuwah. Geutanyoe nyoe nyang hana muphom urusan udeb teuh, meutingat keutan keu maté. Lakée lom bak Allah Taala, "Ya Allah, beupanyang umu lôn, ngat kurumpok ngon ureuëng meutikhan gampông treuk." Nyan akai geutanyoe. Nabi hana geupiôh-piôh, neuteupeue lé Allah. Hana watée Rasulullah neumeuduek-duek ngon keuluwarga. Hana watée Rasulullah neuduek ngon Hasan Husein. Watée teuingat keu cucoe, rhot ié mata keu Rasulullah. Watée teuingat keu aneuk, neugeusuek dada. Soe lé nyang hana teuingat keu aneuk kareuna Nabi manusia? Watée ka geujok keuseumpatan lé Allah Taala untuk jeuet udeb deungon keuadaan biasa-biasa, hana lé peujak dakwah ngon treun-treun wahyu, cuman peutimang ata nyang kana. Rasulullah han geutem duek lam donya nyoe kalau seukeudar keubutuhan menyelesaikan peukara keuluwarga, walaupun nyan na dalam agama ka lheueh na aturan. Syedara meutuwah, beusadar bacut. Bék sibok that ngon piasan nyang hana muphom cap. Leubeh-leubeh nyoe buleuen-buleuen paki. Nyoe buleuen ka jahé lom. Lam buleuen Maulud tameupaki. Lam buleuen Maulud tameufitnah-fitnah. Lam buleuen Maulud tameudengki-dengki, tameucaci maki, gara-gara tapeutimang nyang tapiléh kon Rasulullah. Tateusoe dah. Putra ka tapeugah piasan ku. Ha? Jak aju. Ni tujuan peugét untuk peutimang agama, barangkasoe tadukung. Hana payah jak peugah-peugah droe tadi. Biasa mantong. Lam keuluwarga, lam gampông beugét, bék gara-gara beda pilihan ka hana peugah-peugah haba. Nyoe lawét nyoe kan, meunyoe maté teuh lawét nyoe, mupah ngeuri maté lawét nyoe. Pakon? Ureuëng-ureuëng Samadiyah di. Pakon di Samadiyah? Beda dukungan. Tak geutap rumoh. Trok bak maté teuh masalah. Kan gét bék na peuneulheueh. Meuseu teukeudi maté tim seh jih. Nyan awak jih hai jak. Peugah kon awak geutanyoe nyan. Awak Israel. Até meuninggai awak jih, hai jak awak nyoe. Peugah jih syedara Fir'aun. Nyan ban cara tameupolitik. Ka jipiôh. Ka lheueh geupeurunoe tanyoe lé ayah nyang gét-gét lé almarhum. Ayah bak neupeugét droe keu Arif hana neuéh uroe malam. Droeneuh saksi, lôn juga saksi. Sama-sama tasaksikan. Idroeneuh neuturi ayah, gét neuturi lheueh deuh-deuh bak HP. Hana neurumpok duek ngon ayah, kadang-kadang treb-treb ataupun sering-sering. Lôn teungku lahé lôn di Kuta Krueng. Rayeuk lôn di dayah Mudi. Lôn turi ureuëng trok dayah ayah trok u Babussalam. Artinya watée di Mudi lôn sibuk deungon keuadaan droe lôn, sibuk ngon keuadaan di dayah. Lheueh lôn woe u Jeunieb Keulayi, tinggai sajan ayah, neuyue treun dalam gampông, geuyue jak seumeubeuet majlis taklim. Walaupun dari Mudi ka lôn jak-jak woe. Pakon Abiya droe peugah lahé Kuta Krueng, lôn lheueh lôn turi donya nyoe, teupeue droe ka trok donya, geujak intat lôn lé mak lôn lé ayah lôn, almarhum ayah lôn geujak mé lôn u dayah Kuta Krueng. Kuteupeue droe ku ka trok donya nyang ka trok Kuta Krueng, maka jih lôn peugah, saya dilahirkan di Kuta Krueng, di Darul Munawarah. Pakon lôn peugah lôn geupeulahé Darul Munawarah? Lôn teupeue seumayang lima watée cupo trok dayah Kuta Krueng. Até mantong i gampông, ikée kupike Maghrib tok seumayang. Gét droe neupike pih. Nyang keu Maghrib nyang kujak meulasah, insya Allah hana urusan. Luho kupike lôn putra. Asa mantong kukawe-kawe aneuk trok rokok binéh lôn. Lôn teupeue seumayang lima watée nyan peurintah Allah, trok dayah Kuta Krueng. Tagak lé-lé teungku geuyue seumayang. Watée mak lôn jak saweue lôn phon-phon trok dayah, 2 buleuen keumudian jak saweue lôn lé mak lôn. Tinggai keu aneuk. Geutanyong bak lôn, "Eh, gadong aneuk dayah?" "Thang ék." "Manhom." Tapi hék deuh lôn peugah. Pakon hék? Gura mak trok dayah. Kiban gura? Inoe dayah kan, taat seumayang. Kiban taat seumayang dah geupeugah. Wah, hana tayong lé seumayang leuhô ka tha dah. Ilong kupike di gampông Maghrib dah. Geulet-let di rumoh, jak seumayang Maghrib dah. Lagi aneuk droe nanti. Ka jiboh, imam bak watée wajéb seumayang. Lheueh tinggai di Kuta Krueng siat, dudoe pinah u Mudi. Óh lheueh nyan woe Babussalam. Ayah bak geupeubleut mata geutanyoe, geukeurija uroe malam. Nyan habéh phan moto bak jalan, gantoe bak jalan. Habéh minyeuk boh ngon minyeuk ngon péng droe. Neupike droe seunang geutat udeb ayah droe nyan? Hana. Sampai keuneuk meuninggai geuh, susah bak geupike keu geutanyoe. Ilôn sampai ngon malam nyoe mantong lôn hue susah nyan. Makanya, nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh, ayah ka meuninggai. Lam kawan ureuëng droeneuh nyoe gampông nyoe, tapi watée nyan lôn hana lôn jak, gohlom bergabung lagée bergabung uroe nyoe bak BEMU. Rupanya gampông nyoe salah saboh gampông nyang terpilih menerima pergerakan dakwah ayah almarhum ayah lôn ini, Allahummaghfir lahu. Tho peugah, gurée ureuëng droeneuh peugah bak lôn, "Abiya, i gampông nyoe na rumoh BEMU saboh. Meunyoe i Pidie, i gampông nyoe phon." Kon i Jeunieb teungku geupeugah rumoh. Pakon i Pidie nyoe phon rumoh keulimong. Neupeugah lé gurée ureuëng tuan, Teungku Bahagia. Alhamdulillah, Abiya, aneuk ureuëng po rumoh BEMU nyang teurimong rumoh BEMU, aneuk geuhnyan geujak beuet di dayah Bidong. Keunoe teungku rhot, teuma ilôn rumoh nyan hana lôn tupat. Watée nyan mantong rumoh semi permanen. Gohlom rumoh permanen. Mulai rumoh permanen, rumoh 30 watée. Nyan ureuëng ka meutamah baju treuk, ka meutamah péng, ka tapeugah rumoh beutôi. Awai-awai, rumoh triplek, siteungoh permanen. Tapi adak permanen, ureuëng gampông droeneuh nyang geuteurimong rumoh BEMU. Watée nyan bék ilée tapeugah rumoh triplek, meurumoh bintéh bleuet teungku hana. Nyan modern-modern nyang ka lheueh geupeubleut mata geutanyoe lé ayah. Ayah ka meuninggai. Meunyoe BEMU nyoe ata ayah, bék lé neupeureumeun. Dan BEMU nyan kon ata Abiya Jeunieb, kareuna ilôn pih meuninggai lôn cit. Bék meukareuna-meukareuna. Ilôn meunyoe lôn kira BEMU nyoe ata ayah lôn ka lôn piôh. Teutapi watée geupeubaiat lôn kon meunan. Nyoe kupeugah bak droe keuh. Meunyoe ata nyang kujok bak droe keuh nyoe ka keurija keu lôn, inoe kon bék ka keurija. Tapi meunyoe ka keurija keu Allah ngon keu Rasulullah, keu agama, nyan hana lé panyang kupeugah haba, kareuna droe keuh na kujok beuet, na kupeubeuet kupeugah. Gét, ayah. Hue-hue lah céléng. Tiep malam lôn hue céléng hana lôn peuhék droe lôn. Hék-hék, tapi hana lôn peugah hék. Jra-jra, adat jra pih hue sabe-sabe. Nyoe malam nyoe, keupada keutua pemuda, neubantu siat. Mak meutuah, ayah gohlom meuninggai, ayah mantong udép. Lôn sambông nyang geuyue sambông nyoe. Adak barangkaban kusambông. Beumaté ku, udép lom, kupeugah lom mata nyoe. Meunan nyang lôn deungoe ayah peugah watée geudong kriet. Lôn peugah sabe-sabe. Kareuna nyang na dalam pikeran ayah jai that macam. Geukeubah mandum ata nyan dalam meu'en, neumeudoa beuék lôn ba. Meunyoe barokon até susah lôn hana lôn tuho jak, hana lôn tuho pike. Lôn beudôh lôn tanyong bak ayah nyoe, uroe nyoe ho lôn jak. Watée ka han ék lôn, lôn theun lam toe-toe nyoe, lôn beudôh lôn jak bak kuburan. Ayah, paki lôn nyoe. Kareuna lôn geupeuduek keutua harian. Iyup ayah lôn. Uroe nyoe barokon teumpat lôn meusadeue ayah nyoe, uroe nyoe hana lé ayah, bak soe kumeusadeue. Lôn meusadeue bak ureuëng laén, kadang-kadang di ureuëng laén hana muphom lom. Kareuna barô ban mantong demo nyoe ma, barô 8 thon. Tapi alhamdulillah bacut-bacut, kana sit rumoh 118 boh. 118 boh rumoh nyang ka jeuet diajok aneuk gunci. Teumasok nyang ka neujok aneuk gunci lam minggu nyoe, uroe Seulasa nyoe di Kuman Tanjong. Rumoh aneuk yatim nyang memang jih barokon di éh ateueh tanoh. Alhamdulillah, ngon ramé-ramé dan pakat-pakat, kana lah rumoh-rumoh cit nyang aneuk meutuwah nyan. Tapi bak bembu nyoe bék neujok-jok proposal. Hana proposal bak bembu dah hana tateurimong. Soe nyang ka peureulée tajok, soe nyang geukeundak lé Allah. Kareuna bembu kon ata lôn, kon ata almarhum. Tupo cit, bembu ata umat Nabi Muhammad. Ateueh nama umat Nabi Muhammad nyang ka trok jatah, maka hana hasil lotre, mandum tapeugét meunyoe na keumampuan. Malam nyoe, neukira aju, neumeurumpok ngon ayah lôn, padub neujak jok seudeukah, nyang keudum na neujok. Nyan bembu nyoe ata neupeudong lé ayah. Jai that program bak bembu nyoe ma. Putra program neupeugah lé ayah bak lôn, nyoe hai aneuk meutuwah kupeugah bak droe. Tanyoe wajéb talawan rentenir nyang na di Aceh, péng simpan pinjam, péng bungong rata sagoe kai peutaba lé ureuëng. Nyang cok syahara ma tanyoe, syahara ayah tanyoe, umat Nabi Muhammad. Meunyoe ata nyan tapeubiyeu tatamong nuraka bandum. Tapi ureuëng gasien hana geupéng laén. Keuneulheueh phon roh geucok. Alasan ikat nyan hana breueh di rumoh, itanyoe pih hana ngon tajok. Óh lheueh nyan aneuk buka-buka bajée sikula ka peureulée batu sikula. Makanya roh geucok. Uroe nyoe, BMU harus bisa menjawab permasalahan umat Nabi Muhammad, khusus nyang na di Aceh. Kiban cara tajaweueb teuma ayah? Neuhôi kamoe lé ayah watée nyan. Ijinieb ka beujalan bacut-bacut. Na saboh, peunan organisasi ubit nyang geupeuduek lé ayah Ayub BMU. Lôn nyang kontrol cit, nyang kontrol harian, arahan bak droe geuh ayah, geuboh nan grup deungon wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, geusingkat deungon At-Ta'awun. Peue makna At-Ta'awun? Saling tolong menolong. Meunyoe syedara tanyoe susah, beurôh tanyoe ureuëng peuglah, neupeugah lé ayah. Neuhôi gurée-gurée peungajian dum nyang na di Jeunieb, meujok-jok péng bacut sapo untuk modal ngat tagrak bak Ta'awun nyoe, utang péng hana bungong. Masa mutang 4 buleuen, geucok lé ureuëng, geucok péng nyan geujak u blang. Lheueh beungkoh utang beugeutem bayeue, kareuna nyang tajok ureuëng jak beuet, ureuëng ka na tanggong jaweueb utang. Dan lheueh beungkoh, meunyoe geutem geumeuseudeukah ala kadar, ngat jeuet tabantu ureuëng laén lom. Saboh keutua bak Ta'awun nyan, bak At-Ta'awun nyan, Abinah Jeunieb. Adék mak lôn, nyan nyang geutunyok lé ayah. Man pakon ureuëng droeneuh saja geutunyok lé ayah, kareuna meunyoe geutunyok awak lôn jeuet neudhôt beurangkajan. Kadang-kadang neudhôt cit. Peue sabab lahé Ta'awun? Kareuna ureuëng droeneuh ureuëng gampông, sama cit lagée lôn. Watée beuet di meuseujid, beuet di meulasah, ka trok bak beuet riba. Geupeugah lé teungku, hareuem cok péng riba. Dalam Al-Quran ubé raya ayat. Ha? Ubé raya ayat Quran. Bék sampai lé geutanyoe roh tacok, ha, wala ta'kulu riba, ha, jangan kamu makan yang riba. Artinya péng meubungong. Péng nyang meuganda-ganda. Ka geupeugah Teungku, bék neucok lé péng riba. Desya nyan, hareuem nyan, nuraka pajoh neuh. Na salah haba Teungku, hana tabaca lam kitab. Geubeudôh ureuëng gampông nyang teungoh éh beuet, geutanyoe jaroe, Teungku jeuet teumanyong jeuet. Jeuet geupeugah, kiban han jeuet teumanyong. Jadi péng bungong nyan riba, riba. Han jeuet cok, ha. Nyan tacok kiban, desya. Mam nyang hana teutobat bagi, tamong nuraka, mulai malam nyoe Teungku hana kucok lé. Nyan jipeugah bak lôn siat, han kucok lé péng nyan deungon syarat neupeuleumah nyang haleue pat. Ngon bék lé kucok péng hareuem nyan neupeuleumah nyang haleue nyoe pat. Geuteu'oh lé Teungku Song beuet, ilôn pih tan kutupat. Kon nyan jawaban Teungku. Al-Quran ka lheueh geupeutreun jawaban lé Allah. Nyoe jaweueb ramé-ramé, bék lé ngon babah, ngon buet. Peugöt at-ta'awun. Neupike pura-pura ayah geuberjuang keu geutanyoe, jak calon droe geubeurasa keu waki gubernur. Neupike droeneuh hana reuncana geuh. Nyoe sama-sama tapeutimang geutanyoe. Walaupun ayah hana lé jeuet peugöt keudroe teuh, ayah ka lheueh geupeugah hana payah roh lôn tadi. Neupeubuet laju lagée tapeugah nyoe, insya Allah Taala seulamat teugeubri lé Allah. Putra program ayah, program ayah nyang peurtama, nyang keuneuk peugöt, meunyoe teukeudi hana habéh umu geuh, nyoe tapeugah kareuna ka habéh umu. Meunyoe hana habéh umu, na droe geuh. Ayah geurencanakan mulai 2025 di bumoe Aceh bak rumoh sikula dari SD sampai SMP. Tiep uroe beuna beuet ileumèe fardhu ain lagée geupeubeuet lawét nyoe awak TKD. Kana neudeungoe-deungoe TKD nyan, training kader dakwah nyang neulakée lé ayah aneuk muda gampông nyang hana jak u dayah, aneuk-aneuk sikula nyang na lam gampông nyang hana jak u dayah, neulakée saboh gampông 10 droe. Na nyang jak, na nyang hana, tapi lawét nyoe ka meuri bacut, TKD nyoe ka mulai udeb. Na neutupat dasar TKD kon 2020 TKD nyoe jiboh. Mulai TKD ka mulai deuh bak mata ureuëng Aceh 2020, tapi TKD phon kon 2020, 2012. Soe peubuet TKD phon? Ide droe geuh si dayah, nyang peujak soe? Lôn, pat lôn peujak? Di rumoh SMP Jeunieb. Nyan inan ayah neungieng perubahan. Kiban cara lôn seumeubeuet bak SMP Jeunieb, lôn tiep uroe Jumat neuyue jak lé ayah bak rumoh sikula SMP, beungoh neuyue jak seumeubeuet. Jumat nyoe beuet fiqah keu aneuk SMP, Jumat ukeue beuet kitab tasawuf, Jumat lusa lom beuet kitab tauhid. Tiga Jumat tiga pertemuan. Beuet-beuet biet-biet, lôn mé kitab, lôn papai keu aneuk miet, peuseumbahyang aneuk miet, peurunoe turi seumayang, langsong jak bak kran, jak bak kulah, kiban cara turi seumayang, peurunoe kiban cara darah hiet keu aneuk SMP. Meunyoe aneuk inong jih na ileumèe khusus, na ileumèe meusuci, 'oh watèe hiet. Maka kareuna nyan hal nyang meumalukan bagi aneuk-aneuk miet mantong. Aneuk miet nyang ka trok hiet, baik glah 1 SMP, glah 2 SMP, glah 3 SMP, awak nyoe na peulajaran khusus. Uroe Jumat cit, jeuem poh 10 watèe geudampingi lé guru-guru peutamong dalam lokal. Lôn peubeuet lagèe geupeubeuet di dayah. Maka dari sinan leumah na perubahan. Ayah kali nyoe reuncana, neutapi hom hana geupeutrok lé Allah. Ngat na buet geutanyoe mungken. Geureuncana lé ayah bak rumoh sikula-sikula nyang na di Aceh, dari SD, SMP, SMA, beuna beuet siuroe, tiep uroe sijeuem saboh kitab. Lhèe boh kitab nyang keuneuk peubeuet, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid. Desya keu teungku meutuah, desya keu ayah meutuah, meunyoe tadong di ateueh geunaréh Rasulullah, tanyoe geupeuwajéb lé Allah meulalui Nabi Muhammad, beurangkasoe nyang ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah, uroe lahé aneuk phon, uroe nyan wajéb di ateueh ulèe tanyoe. Tanyoe beutatem peuturi Allah bak aneuk teuh, nyang ka jeuet na azan bak punyueng watèe aneuk miet ban lahé. Nyan tageuyue lam agama na hadih. Inong agam na azan, geuyue peuturi Allah, geuyue peuturi Nabi, geuyue peuturi seumayang. Hayya 'alas shalah, Hayya 'alal falah. Peue teuma makna hayya 'alal falah? Hai manusia, hamba Allah, bèk kajak lam nuraka. Kamita ureueng nyang ingét gata dalam syeuruga. Nyan teungku panggilan dalam azan. Dari phôn lahé gohlom trok bak TK ka geuyue peurunoe lé Allah. Peue hana desya geutanyoe tapeubiyeu aneuk geutanyoe hana glah fardhu ain? Uroe nyoe bèk ilèe tapeugah aneuk SMP, aneuk SMA hana seumayang. SMA ijak sikula han jeuet Quran, soe tanggong jaweueb nyoe? Nyang keujeuet ayah bansa geuteubiet. Harus ada perubahan. Meunyoe hana talakukan, mandum tanyoe salah deungon Allah. Meunyoe hék bah hék lôn. Tapi meunyoe lôn sidroe hase neupeugah lé ayah, nyang neuklik ayah watèe neuseumeubeuet, paki ya Allah, meunyoe maté lôn, aneuk lôn mantong nyém-nyém, hana soe peurunoe ileumèe akidah keu aneuk lôn di rumoh sikula, hana ipeurunoe ya Allah, maté lôn, aneuk lôn han itoh meudoa keu lôn, han itoh ibadat keu droeneuh, desya lôn ya Allah. Nyan klik ayah nyan uroe nyoe mantong tadeungoe bak hati. Man kiban cara biya ayah ka hana lé. Nyoe untuk kali nyoe ramé-ramé tanyoe masyarakat nyang tajak jok aneuk bak rumoh sikula, tatanyong bak guru sikula, bak keupala sikula, "Hai bapak, bak rumoh sikula droeneuh lôn keuneuk jok aneuk keunoe, bak rumoh sikula droeneuh na neupeubeuet ileumèe fardhu ain inoe?" Geujaweueb lé guru, "Hana, kareuna nyan hana program kamoe, bèk neujok sikula keunan, neupeubuet di rumoh mantong, ataupun neujok sikula nyang na ata nyan." Pakon ayah reuncana beuna bak sikula ileumèe fardhu ain? Ureueng kaya-kaya nyang na péng, geucok aneuk geujak jok bak dayah teumpadu, inan na sikula, inan na beuet agama. Tanyoe ureueng gasien, ureueng gampông hana péng teuh tabayeue peundaftaran nyang meuhai-meuhai. Hai tabayeue uang sikula, uang neubeuet. Paki tanyoe ureueng gasien, mai tanyoe ureueng gasien bèk na peundidikan keu aneuk teuh. Ngat na peundidikan syara meutuwah. Sama-sama tamusyawarah. Leubeh-leubeh di Aceh meulimpah jai dayah. Seumoga nyoe keupala-keupala sikula nyang deungoe haba malam nyoe. Hana bèk neujak preh soe gubunur tadi, neumusyawarah deungon dayah. Inoe bak geutanyoe i Pidie dum dayah, neumeureumpok ngon pimpinan dayah nyang le dewan guru, neulakèe keuhadiran sigoe minggu lhèe goe mantong, supaya geujak peurunoe aneuk miet nyang tanyoe didik teuntang ileumèe fardhu ain. Meunyoe hana, mandum tanyoe meudosa watèe tawoe bak Allah. Tapeusalah aneuk gob hana tadidik. Kon hana tatu'oh teungku kareuna hana tatem. Geupeugah lé ureueng, "Abiya han jeuet tajak tamah-tamah peulajaran di rumoh sikula." Soe peugah? Nyan nyoe nanggroe tanyoe kon nanggroe Aceh, nanggroe Indonesia, peuraturan Indonesia. GAM, jak u Jeunieb ka kupeucarông. Keu meu'ah kon bong. Lôn ka lheueh kupeubuet, teungku hana koi droe. Bahkan rumoh sikula nyan, rumoh sikula i Jeunieb, meureumpok piagam dari Menteri Indonesia. Geujak cok lé keupala sikula u Bandung. Ka lheueh geupeugah haba ayah 2012, 2012 kan 2024. Bèk neupike droeneuh ayah nyang gaék keunan hawa keu jabatan piôh-piôh. Tapi meunyoe kon ngon peumeurintah, teungku hase tapeubuet. Na neukon ayah gaék, ka lheueh geusaran dari 2012 bak peumeurintah, hana ipeujak sampoe ngon uroe nyoe. Brigèn geuh. Putra brigèn, brigèn pikeran kiban cara ngat teujawab ileumèe fardhu ain keu aneuk miet. Di ateueh peurintah Abu Mudi, lheueh beuet bak kasasi hana teujawab nyang jak ureueng tuha. Aneuk muda, aneuk ureueng Aceh, ureueng Islam umat Nabi Muhammad, nyang na i Aceh watèe malam beuet le bak keudè kupi ngon wét-wét. Hase neupeugah lé ayah meunoe-meunoe. Umu teubiet sapo geukeubah lé Allah. Bèk sampoe tatamong nuraka gara-gara salah aneuk gob. Man pakiban, treun seumeubeuet, peugöt lah TKD. Meunyoe teukeudi ka jalan bak rumoh sikula, insya Allah aneuk tanyoe dari SD dimeurunoe ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Lagèe nyang tanyoe meurunoe nyang tuha-tuha lawét nyoe. Hai ma, 6 thon SD, 3 thon SMP, padub ka? 12. 9 thon. 3 thon SMA. 12 thon. Dari klas 1 SD aneuk tanyoe ideungoe ileumèe fiqah. Meunurot klas dum nan ileumèe. Tamat SMA aneuk droeneuh ka malém di. Tamat SMA aneuk droeneuh ka itu'oh ileumèe agama. Han lé dipeubuet salah. Ka lheueh tapeubuet ka glah. Umu aneuk 18 thon, iwoe i rumoh sikula, jih han lé jeuet keu peundosa kareuna Karena ileumèe ka lheueh dipeugöt, karena ileumèe ka lheueh dimita. Pat i rumoh, i rumoh sikula, ileumèe percuma, walaupun bacut-bacut. Peue nyang neutahe droeneuh? Bèk neupeugah hana mungken, lôn ka lheueh peubuet. Watèe phôn ayah ka jadèh neuék, neuhôi lôn, lôn tanyong bak ayah. Peue program tanyoe ayah, teukeudi ayah ék geupeumeunang lé Allah? Kita akan melanjutkan nyang ka tapeujak uroe nyoe, dakwah-dakwah uroe nyoe bak panggong-panggong. Meunyoe kon geutanyoe teken, tanyoe bri peurintah, hai patéh. Peugah keudroe, meunyoe pakriban cara biak, tangieng ilèe keu ureueng ék kali nyoe. Nyan hana moh, ha, 2010 ureueng ke, kuék droe ureueng bèk na tham. Ma ureueng nyang peugah dia, 2014 ke, 2014 kuék keu gubernur, dipakai beurota keu baki, ha, ék. Kon nyang beutôi ya biya nyoe bèk na paya nyang kamoe. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe buet nyoe ka jalan, ilôn lôn nonton cit, sama-sama tanonton, sama-sama tameupeugah-peugah. Meunyoe peumeurintah bak 2024 nyoe soe nyang meunang gubernur, meunang bupati, han geutem peujak ata nyoe, ka tanda ramé-ramé. Meunyoe ka geutem peubuet, boh peubuet dak jak geutanyoe keunan, ka aman. Nyang peunteng beuna ureueng peubuet. Masalah peue geupeubuet hana geutanyoe tapeugah musyawarah. Saudara geutanyoe syaram tuah bèk tameuki. Nyang ka neuhue jelek, meunyoe mantong dit neuhue lom. Nyang hana, meunyoe kungieng dit that reukah, kutreun lôn inoe kujak hue lôn, pasti le meurumpok. Kupiôh siat, dakwah dit, kucok jelek, kujak hue keudroe, kukeuneuk ngieng soe tiek ôn 2000, keuneuk foto, kutipèk bak Facebook. Panitia tanggong jaweueb, padum Abiya neutarget péng malam nyoe? Dit 5 juta. Pakon meunan Abiya? Jai that gob, ada bak ureueng laén meunan di lôn peugah. Uroe Seulasa nyoe lôn jak lheueh rumoh aneuk yatim saboh di Jeurat Mayang. Rumoh jih ka tirih, bintéh ka teupluek, tiplek brôk, tanoh di dalam. Uroe Seulasa di Jeurat Mayang, lôn gohlom lôn piôh bak buet nyoe, makanya lôn peugah bak ureueng droeneuh. Mang gata that cara mita seudeukah gob ya. Barokon até na ayah, hang puji si meunoe nyoe na lé ayah, na tham puléh. Barokon bah lé ayah keunan, lakèe beubi-geubi. Beubi ikhlas, bu ikhlas ayah ni bak ureueng kriet tak meuti kita ikhlas juga. Aneh ikhlas bak ureueng kriet. Nyan na neutiek 5 ribèe ya, soe-soe nyang lheueh céléng malam nyoe, meunyoe roh neutiek 10 ribèe hana pèng bijak, 3 minggu neuturi ureueng muda. Iji ikhlas nyan, 'oh watèe ka biasa. Lôn ulang bak thot, nyang ka neutiek ôn 2 ribèe boh ka keuh nak tamah. Kon keu lôn seudeukah nyan, ngon hana kupuwoe keu aneuk yatim lôn. Ilôn aneuk droe keu bak dayah dum hai biya peugah teuh bak dayah droe aneuk yatim nan, peue meucéh aneuk yatim, hana meucéh aneuk yatim, adak ureueng kon yatim lôn teurimong di. Lôn santôn aneuk yatim nyoe teungku nyang lagèe malam nyoe, nyoe nan soe yue. Peurintah droe geuh almarhum. Ka ci jak bileueng siat aneuk Aceh di Aceh padum droe, aneuk yatim di Aceh padum droe. 6 thon ka lôn jak seutôt aneuk yatim. That nyoe lôn bileueng lom. Nyan jumlah aneuk yatim lam sagoe nyoe malam nyoe yatim piatu, lôn tuléh. Ho lôn mé, pokok jih lôn kupeubuet peurintah ayah. Kupeue geuh ayah geuyue hitong aneuk yatim aneuk ureueng gasien di Aceh. Geuneuk peugöt dayah beuraya saboh, hansép saboh geutamah dua. Dari kabupaten ke kabupaten beuna dayah. Nyang bak dayah nyan geuneuk tampông ubena aneuk yatim, ubena aneuk ureueng gasien nyang beutôi gasien. Jih beuna beuet beuglah ileumèe fardhu ain. I Pidie geuneuk peugöt saboh, i Aceh Rayeuk saboh. Man saboh kabupaten propinsi nyang na di Aceh geuneuk peugöt dayah nyan di ayah. Geuyue jak hitong aneuk miet bak lôn. Ngat meudeh dub na ureueng, ngat tadong peugah persiapan, peugah lé ayah. Bèk neupiké hana geuseumiké keu geutanyoe. Sampai ngon meuninggai mantong geupiké that-that. Ka lheueh meuninggai mantong geuseumiké. Kiban cara geuseumiké ka meuninggai. Pikeran nyan geuti ateueh ulèe lôn uroe nyoe kon lôn mantong. Ramé gurèe-gurèe aneuk-aneuk murit ayah nyang ka geupulang masalah nyoe baju-baju sapo. Pilih dak meudawa aku. Sidroe-droe aneuk yatim icok lé ureueng ipeutamong Kristen nan teupeue. Nuraka teuma mandum singoh peugöt mulod tiep thon akai lagèe-lagèe thon. Hana ubah-ubah tanyoe. Meunyoe hana paih ngon ulèe tanyoe tatentang mandum, meunyoe hana beutôi bak mata geutanyoe talawan mandum. Kon keubeunaran nyang takalon, kareuna keusombongan keuh. Ayah geupeugah tadi, Kalau kita ingin mencari kebenaran, hilangkan kesombongan. Selama kesombongan masih tersimpan di dalam badan, kebenaran itu tidak akan pernah hadir dalam kehidupan. Han ék tateurimong haba beutôi nyang beutôi bak gob, karena tanyoe takira hebat droe teuh. Han maju teungku udeb lagée nyoe. Ayah ka geuseumiké trok keunan. Man soe peugét Abiya Dayah nyan pane péng? Singoh BMU nyoe hana peugét rumoh ureuëng lé. Meunyoe tanyoe ka abéh sadar teumandum, na rumoh aneuk yatim ka tireh, cara peugét berarti lagée nyoe lah. Meunyoe jameun meugotong royong-gotong royong, manyak-manyak lôn, lôn rupa ngieng. I gampông lôn, ideh jinih bak gampông lôn, teungoh gampông lôn, watée lôn klas sa SD, klas sa SMP, Abu Syik lôn nyan waki keuchik. Baroe jih mantong na waki keuchik. Lagée nyoe sekdes. Jameun hana sekdes nyan. Atoran ureuëng jameun. Lôn kalon até uroe Jumaat. Ureuëng nyang cok ôn lam gampông, kuteubiet ôn dua boh goe. Ho mi, na rumoh machik lam gampông ka tireh, aneuk droe geuh hana lé, karena gobnyan ka tuha, tinggai sabe tuha-tuha lam rumoh brok nyan. Aleueng ka patah, lhue ka meusaboh rumoh lhue, ruhueng, guha, hana payah lé mita, sabab rumoh Aceh hana guha. Oh, dan nyan ka guha mandum. Nyang na trieng geuyue mé trieng, nyan peurintah nyang laksa. Lheueh seumayang suboh uroe Jumat ka na pengumuman. Sebagaimana taduek rapat malam baroe, nyan pengumuman bak mi. Tanyoe uroe nyoe tajak peudap rumoh nek pulan. Nyang na ôn di rumoh, ubé nyang jeuet neumeuseudeukah neupeuteubiet. Nyang na bak pineung neumé bak pineung. Nyang na awé neumé awé. Nyang na palée neumé palée. Nyang na labang neumé labang. Nyang neukira-kira neujeuet neumeutukang, tajak keudeh bak sagoe pulan bak dusun kulét. Ilôn jak ngieng karena geumé lé Abu Syik lôn beudôh jak. Geujak peudap rumoh machik nyang tinggai lam gampông lôn, i gobnyan rumoh ka tireh, até ujeuen hana geudeuho thèe. Aneuk geuh hana i rumoh, nyan geupeudap lé ureuëng gampông. Ta'awon nyoe ka gadôh, tolong-meunolong hana lé. Neubeudôh ayah neupeugét saboh organisasi, geuboh nan deungon BMU, geuyue uroe siat bak lôn. Walaupun han ék lôn uroe, hana lôn tueng uroe. Meunyoe na nyang salah, nyan óh watée ukeue nyoe hana tatoe neungieng salah, neupeugah. Nyang barokon geuteugor-goro geuh. Panyang that teungku program. Dayah aneuk yatim fakir miskin beuna. Pane péng, nyoe keuh lagée péng tamita malam nyoe. Rumoh BMU, rumoh 10 ribée na ni. Artinya, 10 ribée sapo tameuseudeukah, meunyoe ramé teuthép saboh rumoh. Neutanyong bak saboh uroe bak lôn lé ayah. Nyoe bék neupike bak ceurita ayah hana kupeugah maulid nyang geupeubuet lé ayah karena lahé Nabi Muhammad. Ayah na geubeuet, nyoe nyang geupeubuet uroe nyoe buet geuyue lé Nabi. Nyoe keuh nyoe makna peugét maulid. Meunyoe tapeugah seujarah lahé Nabi, tapi tanyoe akai teukon lagée nyang geupeubuet lheueh Nabi jeuet keu Nabi. Peue sit takhanuri maulid? Bék neupike droeneuh bang ka kupeugah ceurita nyoe, bang ka kupeugah ceurita nyang hana geupeugah-peugah ceurita lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di kamoe ka tatu'oh lé geutanyoe watée nyan. Nyoe lheueh tapeugét maulid malam nyoe, peue teuma makna peugét maulid? Peue tujuan tapeugét maulid? Pakon Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Kan na maksud dan hikmah nyang neujok lé Allah Taala ngon lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad geupeulahé ta'awun. Treun ayat, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Nyan ayat nyan geupeutreun lé Allah geujok bak Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geudakwah, ka lheueh geupeurunoe para sahabat, geukontrol keudroe lé Rasulullah, neulantik menteri sosial. Abu Hurairah, sahabat miskin, gobnyan buet até uroe jak mita sumbangan, jak lakée bak ureuëng nyang na keumudahan. Watée ka meurumpok kana meubacut, geupuwoe geujak jok bak Rasulullah. Hana geucok Abu Hurairah keudroe geuh, tapi geujak jok keu ureuëng gasien nyang leubeh gasien bak gobnyan. Nabi nyang udeb, hayeue Islam baroe jih bak masa Nabi Muhammad. Kon gara-gara ureuëng jameun nyan ék geumuprang, kon gara-gara ureuëng jameun nyan ék geulawan kafé, kon. Ramé kafé itamong Islam gara-gara dikalon kasih sayang nyang na bak Rasulullah. Karena sosial. Meunyoe hana tameutem-tem nyoe aneuk tanyoe icok igob, ayah susah neuteuhat, mandum masalah neuteupeue kareuna ayah mandum ureueng keu meurumpok. Hana musoh keu ayah sidroe. Takalon watèe meuninggai ayah, mandum ureueng Aceh, keulompok-keulompok tokoh, baik beurangkasoe, ureueng kaya, profesor, ureueng jak sikula, óh lheueh nyan ureueng nyoe ureueng jih, mandum na trok jak bak ayah. Lôn nyang preh jamé salah sidroe. Lôn kalon mandum. Pakon ureueng nyan geujak bandum? Kareuna geuakui ayah tidak menanam permusuhan. Oh, hana cocok ide, geupeugah musyawarah lom lé ayah. Nyang penting bèk tameudawa. Tanyoe meudawa nyang seungsara ureueng lam nanggroe. Tanyoe meupaké nyang rugoe aneuk cucoe teuh. Kon geutanyoe rugoe, tanyoe hana trép lé tawoe bak Allah. Geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah untuk geupeutreun ayat. Nyoe makna tapeugét maulid antara laén. Neupeulahé Nabi Muhammad kareuna Allah geuneuk peutreun aturan. Aturan peue? Aturan nyang membawai kepada kemenangan nyang tatem lakukan. Ayat nyang tabaca bunoe, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Padum reutôh droe tanyoe malam nyoe. Nyoe meunan tapeusapat mandum meuribèe teugadang na ipai-pai luwa ureueng. Meuribèe droe ureueng meusapat keunoe malam nyoe. Na göt acara tanyoe malam nyoe. Alhamdulillah, tameudoa dak hana sempurna, beugeupeugöt lé Allah. Ka lheueh tameuripèe-ripèe péng bu, gampông nyoe gampông göt. Neupeugah lé Allah Taala, beurangkaduek le gata, tapeugah nyoe, tapeugah jih, hana galak lé lôn geupeugah lé Allah. Nyang galak-galak Allah nyang teuh. Watèe ureueng ka meusapat-sapat hamba Allah Taala, meuwiet-wiet peugah-peugah haba lam donya nyoe, tapeuduek rapat nyoe, peuduek rapat jih. Nyang galak Allah Taala nyang teuh. Nyang peurtama nyang galak Allah, man amara bisadaqah. Ka lheueh na pengumuman di masjid. Padum buleuen nyang ka u likot lôn pih hana lôn duduek. Pajan ka ureueng droe nyang meurumpok ngon Teungku Hasbi untuk jak lôn malam nyoe keunoe, lôn hana lôn tujan. Pajan ka neutetapkan tanggal. Tapi kareuna ka maklum peuraturan nyan lôn ka lheueh lôn peugöt. Han kutreun bak gampông beurangkali gampông. Beurangkasoe jeuet undang untuk jak peungon ureueng lam gampông nyan, lam daerah nyan. Meunyoe han geutem santôn aneuk yatim, beugeubayeue beurangkaduek, lôn hana kutem jak. U Jakarta lôn jak, i Jakarta lôn peugöt santonan. Ban lôn woe, nyoe teutunda acara droe, nyoe ka lheueh tunda tiga boh. Jatah kon tanggai nyoe, tanggai nyang ka u likot. Tapi kareuna han trok woe, ka lheueh lôn kira-kira han trok, lôn pakat gantoe han geutem panitia. Ka kheueh kuiseuk tanggal Teungku Siat. Ho neujak Abiya, lôn jak santôn aneuk yatim. Soe po aneuk yatim? Kon aneuk ureueng Aceh, aneuk ureueng Islam umat Nabi Muhammad. Lôn peugah bak panitia maulid idéh Jakarta. Lôn jak bak undangan droeneuh, tapi beuneusantôn aneuk yatim. Aneuk yatim neumita pat nyang neureumpok, na le Abiya santôn. Ureueng Aceh geuduek lam rantô sabe-sabe Aceh geuh. Geupeusapat aneuk yatim nyang na dalam kawasan ureueng nyan tinggai. 200 droe aneuk yatim piatu geusantôn, geubuktikan Abiya hana kupeungeut droeneuh. Ipat i gampông neubeudôh neujak keunoe hék neuh, neukeubah buet i gampông. Nyoe pat Abiya peumintaan droeneuh, beu raya bukti. Pakon weueh lôn, teuharu lôn. I gampông gob ureueng Aceh meunyoe göt tamusyawarah, geutem papah bah agama Allah. Di Jakarta Selatan, daerah Tebet, Manggarai, pat Tebet nyan Abiya, nyan keuh bak rumoh daerah ayah meuninggai Jakarta. Bak rumoh sakét daerah Tebet, acara lôn malam nyan, toe-toe ngon rumoh sakét ayah neuwoe bak Allah. Ha, sira luwah nyan rumoh sakét nyan keu keunang-keunangan, na lôn jak siat lôn lewat. Geupeuleumah lé ureueng nyoe, ayah neuwoe bak Allah bak rumoh sakét nyan Abiya. Toe-toe. Nyang lôn peugah na santunan. Amara bisadaqah. Ureueng droen ka lheueh na pengumuman lam gampông peusapat péng untuk tasanton aneuk yatim tapeugét maulid. Ka. Malam nyoe mupakat hua céléng ilôn, supaya bék rugoe taduek ngat na rahmat Allah bak treuk. Amara bisadaqah, ka lheueh lôn pakat. Panitia, jak lom. Nyoe barô na seudeukah, nyoe duek noe ramé ureueng, nyoe padum boh gampông lé nyang peugah acara nyoe? Padum boh? Saboh sagai. Saboh mungkin. Limong boh amplop. Barô na seudeukah nyang lakèe meu'ah. Na ideungoe jih peugah pengumuman ngon mupat awak kriet. Limong boh gampông meusapat ureueng malam nyoe, barô na seudeukah nyang pat 1.251.000.